pinso soji ma mate arloso soji ma pupu. Lason jongsi keklanglo mate lason angtheklo pulote pinso so angthek, lason lo pulote arloso so angthek pu lapuson dodo. So-arlo atum pregnancy lo mate so chepathelo pulote ning karongpik mate lahenlo. Pirthe pen ning karongnei mate ning kangsamnei asailo. Penang sopo dodetlo pulo tangte lahenlo ilitum. Ili kai along ning kangsamnei mate ning karongnei ahut kalima kalang don ma ilitum, lasi ilitum do pame, thak pame nangji, lang pame nangji. Laso apor ahut ili ining kamatha dodo, ili so-arlo atum punon, sopinso atum punon aning nangkematha dundun do. So-arlo soji, so-arlo so tonglongji ne, sopinso tonglongji ne pupu do. Lasi pini alam arjan lake prediction, prediction alam arjan lake, just prediction only. Arnam asai, Arnam akam, Arnam amo, lasi Arnam ekipi aling sitame ili kechodengdun nangji. Pinso sole epi sita chodengdun nangji, arloso sole epi sita chodengdun nangji. Pinso pinak le, arloso pinak le pupu nangne, athe lake ili rideng ave. Ili rideng ave, lake Arnam arideng si do, lasi ilitum kadokave ta chini. Ining hang aling, ining kehang so-arlo so si nangji pathip voivoiji lapu longle. So-arlo sopinso si nangji pu pathip voivoi lapu longle. Arnam jongsi ikithipi, Arnam jongsi ikipi, sopinso pulo tangte sopinso chodengdun pame nangji, so-arlo so te so-arlo so chodengdun pame nangji. Lasi pini alam arjan lake ilitum prediction mate ining kamatha dodo mate iphan nangkelang pen ikipudun alam asai amo pen chekok mate kipur, ro kerodam lapuson alamthe chethandam lonang pini alam arjan labangke ilitum. So chepathe ahut pinso soji ma mate arloso soji ma pupu. Lason jongsi keklanglo mate lason angtheklo pulote pinso so angthek, lason lo pulote arloso so angthek pu lapuson dodo. Lapen kesarsar la sarpi atum ekethan than lahai alamthe chekok ma chekok ke ma ko-an ma pu lasi chethandam lonang. Kadokave neli lam arjan kelang bangphu bangphi atum do-an pusitame kardom. Neli channel along jongsi nanglitum akimi lang pulo tangte subscribe ik tha lapen like comment pi ik tha. Ho. Pangcheng damlo nang dei. Lapuson dodo ho kamatha. Lapen iphan ekelang la pu ilitum aphan sarpi pu atum sitame nangkelang pen lason nangpupu. Sopinsoji lake jo apok lapu athak anatsi ingchon lorle lapuji. So-arlo soji la apok lapu arum anatsi sun chetle pu lapuson. Lasi lason chekok ma pu. Neli case ahut pulo tangte lata chekokdetlo la. Sarpi atum mate anuttin kaprek kaprek atum nangkipu. Sopinsoji na. Sopinso si longji athe nangkelang pen ta lapuson la nangpok abang lapu athak anatsi ingchon lorle mate lapu anatsi vangrongle pu la. Labang ta chekoklo dei. Neli case ahut ke labang ta chekoklo, sopinso anatsi chekok. Lapen la chiklo jon pho theroklo mate la chethe dolo pulo tangte osomar la epok along nangkikik dodo di, la ebili along mate epok along kedo ahut he. Nangketur la nang epok nangpaklem hik hik titi he lasta. Ar-e anatlo pulo tangte, ar-e anat jongsi lason nangturver nangkikverlo pulo tangte lata sopinso pu. Lapen la so-arlo so atum pulote arvi anatsi ake-ongdung nangkikji mate nangturji pu. Lapu anat abang nangklemji. Ake-ongdung arvi anatsi klemji pu. La keklem jongsi ar-e anat klem nak pute lake sopinso pu. Lata chekoklo dei. Lapen kecho he. So-arlo so atum pulote hanthor mate dok chop hanthor lahai si kecho kangtung pu. Neli case ahut ke hanthor dok chop lahai chongtung te ingti dokjok, birik sodak, lahai ahormu si cho kangtung, lahai ahormu cho kangtung lake sopinso soji pu. Lata neli chekokdetlo lapen la mek kejang he. Emek kejang ta la arvi anat lapu arvi anat kacheber-o atum abangke so-arlo so. Arvi anatsi cheber ingtungre atum pulo tangte so-arlo so pu. Lata hedi neli ke ar-e anatsi kacheber. La kipu ar-e anat cheber ke sopinso kelongji apot pu. Sopinso si chepathe bom apot pu. Neli mek kejang ahut ta ar-e anatsi kacheber ke-ongdung lapu ar-e anat thusi. Lata chekoklo. Lapen la kedam kedo sita hedi so-arlo so atum te arjang-oji pu. So-arlo so atum arjang chet mati di lasi neli ahut ke ardik hup ason, ardik seng ason la. Sopinso ason sitame kekam pine ne abangke ingtangvut. Pinso atum ingtangvut vat mati arloso atum ason heli lata neli abangke la sopinso anatthu si kachekoklo. Lapuson he ason dopik an lapuson ilitum kachini mate kachepang-e anatthu ta dolang. So arloso atum pute lek, roi, lipstick, nail polish, powder lahai ahin pen kachepang-e la so chepathe bom ahut he. Lahai kachepang-e aning hang-opo. Neli abangke labang ta chepang-e ingtungte. Sopinso atum so chinglupo, chingthipo, chingthangpo lapu-an verlo. Lapu dokok titi jatlo. Halahai kachepang-e damji halahai abangke neli ning hanghek. La chinglupo, chingthipo la sopinso atum ason lapu dopo. Halahai pen kachepang-e dam abangke ning hanghe. Halahai a-powder, lipstick, nail polish lahai abangke ning hang damde labang ta chekoklo. Lapuson si ason dopik an lasi nanglitum ta comment along nangpidun ik tha. Kopipi ason kosonson ma nanglitum ta lapuson dodo ma mate lason bang ekipu. Pinso soji, pinso soji pulote pinso sosi longro. Arloso soji nangnak pu lason nangkipu lason do ma nanglitum ta comment along nangpidun tha. Lapen nanglitum jongsi kopine kopine nangkethandunji do pute nangthandun thu tha. Lapuson ilitum chethanpon nangji athe ilitum so-arlo atum sitame lapuson kachethan kachimum a-platform ta do nangji lasi ladak ke ilitum so-arlo a-problems mate so-arlo atum ining cheparong-eji, ining chepangsam-eji lapen ajat sitame ajat akesung akeboi ajat alam sitame chethanpon bomlo nang nanglitum ta nangthandun bomnon. Neli ta kechini an kethek an kethanpon bompo. Nanglitum nangthandunlo, nanglitum ta nangchetudunlo, nangcherapdunlo pulote ansose neli keklem abang ta ning arongthu ning samthupo. Lasi nanglitum sita nangthandun thunon ajat jat kosonson ma la ilitum emethang chepamesenji aphan. Nanglitum nangkethandunpo ta kaprek kaprek atum ta thekpon thulongpo, aning arong ithupo lapusonpo. Lasi pini alam arjan abang neli ladak sirip ik chaipo. Puthot alam arjan along le mo chetong thulonang, kadokave ta dome thakme.